etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Pertama, gunakan masker. Kedua, tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Ketiga, tutup mulut dan hidung dengan tisu. Keempat, segera buang tisu apabila telah selesai digunakan. Kelima, cuci tangan dengan sabun dan air bersih yang mengalir atau hand sanitizer. Ingat, jangan lupa etika batuk dan bersin diterapkan. Untuk bersama kita jaga kesehatan.